Интернетка байкау рубрикаһына был юлы йәйҙең хиттарын йыйырға булдым. Башҡорт эстрадаһы тағы ла шәп йырҙар, текә премьералар менән тулланды. Әйҙәгеҙ, бергәләп йыр-моңға сумайыҡ. Йәй башында уҡ Тимур Ямалов ике хисле матур йырын бүләк итте. Тәүҙә ул ҡоштар һынатһа, һуңынан йыһанға осорҙо, ә хәҙер инде йылмайта. Беренсе премьерабыҙ «Тап йылмай» тип атала. Әйҙәгеҙ, бергәләп ҡарайыҡ. Тимур ағай һәр ваҡыт үҙенең үҙенсәлекле, моңло йырҙары менән тамашасыны хайран ҡалдыра. Йәштәр генә түгел, өлкәндәр ҙә яратып тыңлай. «Йылмай» тип аталған йырын да бик йылы ҡабул иттеләр. Социаль селтәрҙәрҙә ул бик күп лайктар, ыңғай комментарийҙар йыйған. Ә икенсе йыры «Һинең исемең» тип атала. Һинең исемең кемем ул ҡайҙа? Моңло гитара сыңдары аттында йырланған йыр береһендә битараф ҡалдырманы. Тимур ағайҙан тағы ла шундай йөрәккә инерлек йырҙар көтөп ҡалабыҙ. Киләһе премьерабыҙ Илдар ағай Жамаловтан. Ул беҙгә «Әсәй сәйе» тип аталған һәр кемдең күңелендә йылы хистәр уятыусы яңы клип тәҡдим итә. Әйҙәгеҙ, бергәләп ҡарайыҡ. Илдар ағайҙың яңы клипын ҡарағандан һуң күңелдә аңлата алмаҫлыҡ тойғолар барлыҡҡа килә. Тиҙерәк тыуған яҡтарға ҡайтып, аҙ ғына булһа ла әсәй янында ваҡыт уҙғараһы, уның тәмле сәйҙәрен эсәһе килә. Сөнки иң тәмлеһе ул бит әсәй сәйе. Йәш йырсы «Бирешмә» сериалының актрисаһы Кәлсәр Байгускарова ла йәнә яңы клип менән ҡыуандырҙы. «Күҙ нурым» тип атала ул. Бик нескә, тәрән, хисле йыр. Һоҡланғыс Кәлсәр, артабан да һиңә уңыштар теләйбеҙ. Йәш йырсы Сәйет Сәйетғәлин төрлө йырҙарға каверҙа төшөрөргә бик ярата. Был юлы ул «Ант» төркөмөнөң «Аҡ сәскә» йырын башҡара. Әйҙәгеҙ, бергәләп тыңлайыҡ. Сәйет Сәйетғәлин бик шәп, үҙенсәлекле йырсы. «Аҡ сәскә» тип аталған кавера айырыуса ҡыҙҙарҙың күңеленә хуш килде. Беҙ барыбыҙ да сәскәләр яратабыҙ. Һәм бөгөнгә һуңғы трек Илнар Ғәниевтән «Айым» тип атала. Әйҙәгеҙ, бергәләп тыңлайыҡ. «Айым» йырының һүҙҙәрен, көйөн һәм аранжировкаһын Илнар үҙе яҙған. Бик хисле, матур йыр килеп сыҡҡан. Афарин! Бына шулай, дуҫтар, көҙ айында ла артистарыбыҙ тағы ла яңынан яңы йырҙар, текә премьералар менән ҡыуандырыр тип ышанабыҙ. Уларға ижади уңыштар теләйек. Лидия Дидмөхәмәтова, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн.